wa kwaĩla nĩ na ũkethya na no ũthokye tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7 twĩ wa kana wa matukũ 9 mweinĩ wa 7 mwaka nĩ wa 2026. Nĩ na ũthokye tũũmanyĩthye, masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ maiketĩkĩle kũvũavũanw'a ilĩko nĩ ateti ala mate na wendi mũseo kwĩ ũtongoi wa kaũntĩ ĩno. Wavinya eneena kĩsionĩ kya Kyũmani kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ nthĩnĩ wa ndambũka ya kĩmaendeeo. Nĩwawete kana ndesa ũnenga mwanya ateti kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa Masakũ. Aiwete kana aingĩ moo masukumĩte mawendi moo na kwambĩĩa ũkenga mwene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi. Ti mathĩna menyu. Nengĩ tyo ngũtwaa syana Machakos Youth Service, ngaisomethya, na ngainenga mĩio, angĩ ngatwaa driving, angĩ ngavundĩsya computer, angĩ ngavundĩsya bodaboda na ndinenga licenses. Syana tyo syũya sukulu sya ECD, yĩia na mũsele na kyaũ, na mboso, malelũ tyo ngũtema, masivitalĩ tyo ngũseũvya, masilanga tyo nĩnzĩte, wares tyo nĩkĩte, syĩndũ ila syasomwa vava nĩthũkũmĩte kĩla wodinĩ ou. Vai wodi ndathũkũmĩte. Ũ MCA aithũkũma nakwa, na ateũthũkũma nakwa, ninywe mwambandĩkie. Nĩtakwatĩanĩa? Naandĩkiwe naũ? Kweli ve mũndũ waĩle ũka katĩkatĩ wakwa nenyu? Ve mũndũ waĩle ũka katĩkatĩ wakwa nenyu? Oka tĩkavĩtaa nake. Oka tĩkeka ata? Sitũ nĩsyo inatembea na aũme kũkũ, o na angĩ maikwĩw'a nthoni meuma o kaũntinĩ syoo, makoka kwĩtw'a mwethya vaa Masakũ, moke kũnumanga. Kĩla andũ maume kũya nza moka ũtwanangĩa. Asisya, yu ndyauma vava. Mwĩsyoka mũmone o kyaũ vaa. Nakwa naisye nĩmũthingithĩthya newa ti kĩembe newa kĩtawa ata? Kĩmuu. Eh? Nona mũtĩ. Mũtĩ wĩ na matunda. Eh? Nĩmũthingithĩsye ũu, kembwa maembe makavalũka. Nĩmea nĩnĩmanyie, nĩkilye o nauma vandũ mũyũka. Nakwa ekai nĩmũnenge ka secret. Nauma, mooka, makũnangĩei moko na mwĩtheka vyũ na mũyosa mbesa. Na mwamina mwĩmea nũũ? Mwĩmea nũũ? Mwĩmea nĩ mama. Ndyĩsa ũmwĩa, Bishop anatwĩie, ona ngamwĩa mũikose mbesa mũyĩema osa kwĩna nzaa. Nĩtakwatĩanĩa? O nakwa ndimwĩa nĩ mwe, osai. Nĩmũkwosa? Mũkosa, na mwaminana namo mũimea no kyaũ? Nĩtakwatĩanĩa mbaitũ? O na mwaetewe syĩndũ, osai o na kembwa nĩ kyaũ, take. But at the end of the day, twĩ make decision ila ithyĩ twĩka ata? Tĩenda tũĩ Masakũ ĩno ko tĩenda kĩnene. Masakũ ĩno inywe mwenda kĩnene. Tĩenda ũkũna syĩndũ kyaũ? Tĩenda ũkũna syĩndũ kyaũ? Nesa, nenyu iveti. Aũme mainatũnengie chance, mainatũnengie kĩvĩla, nĩtũũlekya kĩvĩla. Kembwa moe matũkwatĩĩe-ĩ, ithyĩ tĩlekya nĩkĩ? Ve mũndũ waĩle ũka katĩkatĩ wakwa nenyu? Amwaitũ mwĩvo? Mwĩvo? Ve mũndũ waĩle ũka katĩkatĩ wakwa nenyu? Nĩendeea na ũmũthũkũma na ngoo ĩmwe. Ndikĩo, nĩmũthũkũma na ngoo yĩva? Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwakũlya ũkunĩkĩli wĩ mwanya wĩkwe kũkonĩa ũthoosya wa shares sya silikalĩ kambuninĩ wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom, aiweta kana Akenya nĩmatonya kwasya ilovia kethĩwa ũthoosya ũsu nũkũendeea. Mũmbunge ũũ nĩwaweta kana silikalĩ yĩthoosya shares ithi na thooa wĩ nthĩ na vala wenda ũkunĩkĩli wĩkwe nĩ Capital Markets Authority na Nairobi Securities Exchange kũĩkĩĩthya kana ũthoosya ũũ ndũnekwa ũvathũkanu na mĩao. I've been talking about the issue of Safaricom stake sale. When this issue came up, of course, many Kenyans gave their views, and many of us, including myself, I attended all the relevant areas that I ought to have attended, the committees. I gave my views, considered views, in regards to how Kenya should get the best value for money in regards to the sale of Safaricom shares to Vodacom. It is important for Kenyans to know that the government actually accepted the money and money changed hands last week, despite even having an active appeal in our judicial system, that the government still went ahead in a huff and in a hurry to make sure that the transaction was closed. It is important for all of us to know that it is very apparent that there has been a lid placed on the Safaricom share price for the last 8 months as the transaction has been ongoing. And the more the reason when we had a very bullish market in our NSE, where many of the shares have been going up across many counters and sectors. We saw that Safaricom share price was clearly being manipulated to not go past 34 Kenya shillings up until the government, or up until the money changed hands and the government received its dues. The markets have already betrayed the government incompetence. We kept on saying that the amount of money Kenya is receiving for the sale of Safaricom share stake sale was underwhelmingly low. And clearly, even the markets have spoken very loudly. Komanda wa volisi kauntinĩ ya Mombasa, Nicholas Chelulot, nĩwaumya wĩtano wa ngwatanĩo katĩ wa maovisaa ma ũsesei na atwai ma mota sya bodaboda vamwe na ala ma tuk-tuk nĩ kana kũlũlũmĩĩlya ũsesei kwaĩlya ũtandĩthya kauntinĩ ĩsu. Aineena kavindanĩ ka kwambĩĩw'a kwa walany'o wa Zero Interest Asset Financing Program kwĩ atwai ma mota na tuk-tuk, Chelulot easya kũmbany'a atwai aa na kũmaandĩkĩthya ikundinĩ sya kũsũvĩa, kũia na kũkova ilovia nĩkũtetheesya kũolanga imwe sya ing'endilĩ ila silikĩlĩĩlĩte sekta ya ũkui kauntinĩ ĩsu ya Mombasa. Kwanza watatusaidia because at times iko tuktuks ama bodaboda wanashiriki kwa uhalifu. But because of the sacco which we agreed with the leadership of bodaboda and tuk-tuk to have registration, to make sure that they color each sub-county with their own identification color, stages, management na registration mahali mtu anatoka. So itatusaidia ku eliminate wale wakora. Mimi ndio dereva wa kwanza kutunukiwa na ZIA kupewa tuktuk bila mkopo, na nimeendesha kwa mwaka mmoja na nusu na karibia kumaliza. Na vile hakuna mkopo, pia wanakuhurumia, wanakuambia ile Jumapili iwe ni yako, sababu ujipange na mambo mengine. Na kukiwa na holiday, wanakuambia ulete 500, pia uzidi kujipanga. Sasa imani hiyo naona iko ZIA, si kwengine. Kwa hivyo na wewe ukitunukiwa ni ufanye bidii. Hii ni sekta muhimu sana sisi kama katika County Government of Mombasa. As you know, the County Government of Mombasa is the custodian of the interests of the people of Mombasa. Sasa tunapopata wawekezaji kama hawa wanaokuja kwetu sisi, kazi yetu kubwa ni kuwapatia mazingira bora ya wao kufanya shughuli zao. Na sekta ya tuktuk na bodaboda ni sekta ambazo Mombasa zimeajiri watu wengi kwanza na zinafanya vizuri, na through mikakati ambayo imefanyika kwa kupita County Government of Mombasa, wengi especially katika bodaboda tumewapeleka, wamefanya zaidi ya watoto vijana 700 wamefanya test, wamepata vibali vyao vya kupeleka mapikipiki. Maũvoo asu kuma kaunti ya Mombasa nĩmo maũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matiliko Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 10 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742 521 632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũthenyanĩ wa ũnĩ, silikalĩ nĩvanĩĩe kũlekya silingi 50,000 kwĩ amũika 122,000 kĩla ũmwe, ala me na ũkũũ wa katĩ wa myaka 18 nginya myaka 29, vala manyiva amũika 70 kuma kĩla wodi vaa Kenya meũkwata, na angĩ 33,000 ala makwatie kwa ĩvinda ya mbee mekwĩthĩwa maikwata ingĩ 50,000 kũkĩlya viasala syoo. Ĩseso yĩĩ yĩtongoew'e nĩ President William Ruto Ilovi, vala maminista meũmũwakilisha isionĩ 17 ĩsesonĩ o ta yĩĩ. Ũu nĩ kwĩanana na mũnini wa President Kithure Kindiki kavindanĩ kala wakomana na maminista mũnene Musalia Mudavadi, maminista onthe vamwe na aandĩki anene nĩ kana kwĩkĩa wĩw'ano wa ũndũ wa kũtwaĩĩsya walany'o ũsu. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana aĩmi kuma kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlw'a kũmbany'a mĩũnda yoo tene ĩvindanĩ yĩĩ meteele mbua ya El Nino. Nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũlya kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ya mbua mbingĩ kwaĩlya nĩma. Minista wa ũĩmi kauntinĩ ĩsu, Stephen Mbaya Kimwele, easya mawonany'o ma mwaka ũũ ma ũĩmi kauntinĩ ĩsu nĩmeũtetheesya aĩmi kũkwata ũtũĩka wa matukũ aa kwaĩlya ũsyaĩthya wa lĩu. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ. Minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kimwele, nĩwamakũlya aĩmi kwĩyũmbanĩsya mbua ya El Nino, na ĩla waweta ta ĩkwĩkwatw'a kua mũminũkĩlyonĩ wa mwaka ũũ. Aineena na Mũtongoi TV ovisinĩ wake mũsyĩnĩ wa Kitui, Mbaya nĩwaweta kana kwĩyũmbanĩsya mbua ĩsu kwĩ tene nĩkũũtonyethya aĩmi vaa Kitui kũkwata ngetha mbaĩlu na kũlũngya nzaa Kitui. Mbua ĩthele mbingĩ mbee wa kwĩtĩka ũndũ tũkwataa. Nĩngũmũkũlya aĩmi tũseũvye mĩũnda yitũ tene. Tũseũvye mĩũnda yitũ mwei wa 9, ĩthĩ kĩla mũndũ nũminĩte kũseũvya mũũnda wake. Atũtaa, mũkenza mbenzi. Ethĩwa ve kũndũ kwĩna kĩw'ũ kĩtwaisyaa, kwĩna kĩw'ũ kĩsĩlaa vandũ vathũku, mwĩ block nesa. Na tũkwĩ prepare mbeũ tene. Mũvandi aĩle kũmbany'a mbeũ yake tene. Ũu aĩle kwĩthĩwa wambĩĩa ũthooa mbeũ yaku ya kamũvuko, ũiie nesa. Na ngetha ĩyo mũnakethie mwĩkatee yonthe ĩthele, mũtialye ĩngĩ ĩthele no mũvande. Lakini ngwendetheesya kana mũno mbeũ ĩla ya kamũvuko nĩyo syĩthaa certified seeds. Na nĩendee kũmũthuthya malĩu ala mendete mbua nini, mũvya, mwee, nzoko, ndengũ, mbũmbũ, nzũũ, malĩu asu, ona mbua yĩ mbingĩ, ona yĩ nini, mekaa nesa. Mbaya ĩmathuthya aĩmi kũsũvĩa lĩu ũla manakwatie mbuanĩ mbĩtu na kwĩyũmbanĩsya mbua yũkĩte kwĩsĩla kũsũvĩa mbeũ. Ĩmathuthya kũvanda malĩu onamo ala matendete mbua mbingĩ. Na ngetha ĩyo mũnakethie mwĩkatee yonthe ĩthele, mũtialye ĩngĩ ĩthele no mũvande. Lakini ngwendetheesya kana mũno mbeũ ĩla ya kamũvuko nĩyo syĩthaa certified seeds. Na nĩendee kũmũthuthya malĩu ala mendete mbua nini, mũvya, mwee, nzoko, ndengũ, mbũmbũ, nzũũ, malĩu asu, ona mbua yĩ mbingĩ, ona yĩ nini, mekaa nesa. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwaweta silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa ũũ wa ũĩmi nĩĩvangĩĩte mawonany'o ma maũndũ ma ũĩmi na ũtandĩthya mweinĩ wa 9 mwakanĩ ũũ vaa Kitui, vala ũkũweta kana kũkethwa na ĩvuso ya aĩmi kwona ũndũ matonya ũvanda kwĩsĩla ũĩminĩ wa matukũ aa, no kana kũkwata ngetha yĩ mwanya. Nĩtũũthuthya aĩmi maitũ moke kwa wingĩ, tũendee na ũsoma maũndũ ma ũĩmi wa kĩsasa. Ĩvinda yĩĩ mbua yitũ ĩte na mwelekeo ĩkalaa yĩũtilĩka, nũseo ũmanye ũĩmi wa kĩsasa. Tũkwony'e mũũnda ũvandĩtwe na tũkony'ĩthya ũndũ ũilyĩ nesa. Ĩla twĩtaa climate smart agriculture, mũũnda kanini ũtonya ũvanda syĩndũ mbingĩ na waketha na wata. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asu make Onesmus Kyalo nĩmo matũvikya mũthya wa maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ kwendeea ũsyaĩĩsya mwaĩlu ilungu ila syatialya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, atinda nesa.